Piosenka lekko prowokacyjna, ponieważ odnosi się do zdobycia Warszawy, które nie nastąpiło niestety. Nie zdobyli Warszawy Konfederaci Barscy z Poznania. Konkretnie można by powiedzieć, że warszawiacy nie powinni mieć tutaj żadnych pretensji, ponieważ to także i oni chcieli Warszawę zdobyć, której posiadani nie byli akurat wtedy, kiedy Ignacy Skarbek-Malczewski, marszałek Konfederacji Barskiej w Wielkopolsce, wybrał się z licznym gronem wyposażonych przez hojnych Wielkopolan żołnierzy i dotarł aż do Błonia. A że był dobrym organizatorem, ale fatalnym dowódcą, no to nad utratą utracił to, co prowadził w Warszawie. No może to powinno wystarczyć. Rozpoczął w środzie, a Jędrzej Kitowicz napisał o nim, że doskonale nadawał się na dowódcę armii, ponieważ nikogo do hazardu życia nie przymuszał. Sam bowiem pierwszy przed nieprzyjacielem uciekał, przez co miał miłość w wojsku. Jedzie Malczewski, Skarbek, Ignacy, z nim Krakowiacy i Poznaniacy. Jadą zdobywać miasto plugawe, zdezinsektować wszawą Warszawę. 10 000 jedzie w komendzie, jakoś to będzie, jakoś to będzie. Podróg kochany, jakie masz plany? Plany mam cacy, rzecze Ignacy. Co ty się popnie lub sprytnie wytnie, a Stasia Króla wsadzi do kula. Rząd katolicki władzę zdobędzie, jakoś to będzie, jakoś to będzie. Król Stasik dostrzegł lunetą swoją, włosy na głowie wszystkiemu stoją. Serce mu puka, spada mu peruka, a szrekin rzecze w garść weź się człecze. Skądże te szlochy, popraw pończochy, jakoś to będzie, jakoś to będzie. Już od Warszawy są 4 mile, damy warszawskie wdzięczą się linie. Konfederackich spragnione gości, król Staś to widząc zerzuch zazdrości. Naprzód rodacy, woła Ignacy, jakoś to będzie, jakoś to będzie. A kiedy byli przy samym mieście, wyszło nad rzekę Moskalu, gdy wieście Moskale wpadli, dym uderzył ich i 5 000 naszych zabili. Drugie 5 w rzece się utopiło. I jakoś tak było, jakoś.